قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли къардашлар, аввалдан башлап Аллагьу Таала бугюн болгъунчагъа охугъан Къуран аятларын да, салгъан салават зикруларын да, этген мавлетлерин де, этген садагъаларын да Аллагьу Таала къабул этсин, камил этсин, я Аллагь. Кимден муратына не ният этген буса да, юрегинде тутгъан гьар бир яхшы муратларына, ниятларына етишмеге Аллагь насип этсин. Къардашлар, къачан да бу уьстюбюзге гелген ай Рабиул аввал ай болгъандан сонг, бу айны межитлерде имамлар Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны яшавуна байлавлу этип, ваъзалар, насигьатлар эте. О саялы, къардашлар, бугюн ваъза-насигьатыбыз Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны бир-бир ажайып муъжизатланы гьакъындан болажакъ, къардашлар. وحكي أن عقيلا رضي الله عنه, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Укъайл, Аллагьны разилиги оьзюне болсун, айта: رأيت ثلاثا عجائب في مقدار فرسخين كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Гьали бу Укъайл деп айтагъан асгьабасы хабарлай: мен бир 100 километрлик, шолай, приблизительно шолай, ёлундан бир сапаргъа чыкъгъан эдим, дей. Шо Мугьаммад алайгьиссалам да шо сапаргъа, ёлгъа чыкъгъан заманда мен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан уьч тюрлю бир ажайып затны гёрдюм, ажайып уьч тюрлю муъжизатны гёрдюм. Шо эсинде къалгъан затны хабарлай гьали, къардашлар, Укъайл. فأولها إني كنت أسير في طريق. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан шо сапарда оьзюбюз тарабызгъа шулай барып турагъан заманда, فاحتاج النبي صلى الله عليه وسلم إلى الغائط. Шо заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню уллу гьажатына харлы болду деп айтды, къардашлар. Уллу гьажатына харлы болгъан. Баягъы булар авлакъда тегиш тюз ерлер болгъан, къардашлар. وما كان في ذلك الموضع شيء يستر به. Артына барып яшынар йимик гьеч булай там болуп, яда чырлар болуп, яда бир шулай гётеринки ер болуп, шулай зат да ёкъ эди. Оьзюню гьажатын этмек учун. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам نظر إلى جبل بعيد على رأسه شجرتان. Бираз арекде бир тёбе бар эди. Тёбени уьстюне къарагъанда, шонда эки терек токътагъан эди. Абу Укъайл хабарлай, къардашлар. Шо йыракъдагъы терекни гёрген заманда, فقال لي اذهب إليهما. Шо тереклени гёрсетди тёбени уьстюндеги, магъа Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтды: «Эй, Укъайл, гёремисен, шо тёбени уьстюнде тереклер бар. Шо тереклеге барып, فادعهما, сен олагъа айт, олар Мугьаммад алайгьиссалам сизин экигизни де чакъыра деп айт», – деген. Гьали гьакъылындан ойлашып къарагъан заманда адамны гьакъылы къабул этмей, къардашлар, шулай зат. Гьали, мисал учун, къайсыбызгъа да гьали шунда токътагъанлагъа айтсам, например, мен, она пуланча темир бургъу бар, шу темир бургъугъа айт, олар Ислам-гьажи чакъыра деп айтса, о адам айтажакъ: «Бу тайышып, башдан тайышып барамса ярай», – деп айта. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шунчагъа да айтагъан затны, гертини, гьакъны айта болгъан, шунчагъа да шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан затны ерине таба айта болгъан. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалам инанып болмас йимик затны айтгъан заманда да асгьабалар шогъар бек тергев берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ёкъ затны, этип болмайгъан затны айтмас деп айтып, шулай бек тергев бере эди. Гьали бугъар Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан заманда, олар тавну башында эки терек бар, шолагъа айт, олар мени яныма гелсин деп айтып, шоланы чакъыр деген. О заман бу Укъайл айта: فذهبت إلى الجبل. Пайхаммар алайгьиссалам шолай айтгъан заманда мен тавгъа бардым, дей. Тавгъа, тёбеге бардым, дей. Тёбеден гётерилген заманда, فقلت, мен айтдым, дей, لهما, эки де терекге: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوكما. Гьей тереклер, деп айтды. Аллагьны элчиси Мугьаммад алайгьиссалату вассалам сизге айта, гел деп айта, оьзюню янына чакъыра Расулуллагь деп айтды. О заман فخرجا من الجبل. баягъы шу тамурларына, шу тавгъа, шу ичине гирип турагъан терек, буну авзундан бу сёз чыкъгъан заманда тамурларына таба жабардан чыкъмагъа чыгъып, тюзленмеге тюзленип, астаракъ сюйкеле туруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа тербенди дей, къардашлар. Гьали мунда эки гьикмат бар, биз англама болагъан. Биринчиси, къардашлар, бу болуп турагъан иш, орусча айтсакъ, караматгъа да, муъжизатгъа да, чудеса да геле. Тек муъжизат, бу чудеса бола пайхаммарлардан таба. А карамат деп айтагъан чудесалар бола Мугьаммад пайхаммар умматындан, халкъдан таба. Гьали бу иш, болуп турагъан иш Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда бу уллу муъжизатдыр, къардашлар. Амма бу асгьаба айтгъан чы огъар, олар пайхаммар сагъа гелди деп айта, Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам деп айта. Бу гиши айтмакълыкъдан таба, къардашлар, бугъар айта карамат деп айта. Бу гиши нечакъы адам гьакъылгъа гёре этип болмас йимик затны айтгъан заманда, олар пайхаммар айтды магъа шону деп айтып, Пайхаммар алейгьиссаламгъа тынгламагъа тынглап бу гиши шо терекге айтгъан заманда, пайхаммаргъа табиъ болгъан заманда, шо гишини айтмакълыгъына тынглап шо тереклер гелди. Ай, асгьабадан да таба да бир муъжизат, бир карамат болду дей. Гьали муну неге айтагъаным, къардашлар, гьали интернетге къараса, интернетде гьали бир-бир жагьил уланлар бар, устазланы, шайыхланы сёкме башлагъан заманда, олар устазлар, шайыхлар уча деп айта, олар учагъан гьали халчалары бар деп айта деп, устазланы, шайыхланы мысгъыллайгъан кюй бола, къардашлар. Карамат болгъан заманда карамат агьлюлени мысгъылламагъа ярамай. Эгер де караматны мысгъылласа, карамат агьлюлени мысгъылласа, къардашлар, о адам Къурангъа да, гьадисге де къаршы чыкъгъан адамдыр. Къурангъа да, гьадисге де къаршы чыкъгъан адам ислам дининден чыгъып къалма уллу къоркъув бардыр, къардашлар. Гьали Сулейман пайхаммар, гьали бу хабарны артына этежекмен, шуна байлавлу Сулейман пайхаммар хабарын эсгерейим. Сулейман алейгьиссалату вассаламны, къардашлар, язывчусу болгъан, Аллагьны бир валиси болгъан, Асифул Бархийюн деп айтып. Бу Сулейман пайхаммар алдында яза болгъан гьар бир Сулейман пайхаммар айтгъан затны. Гьали бир узун хабар, бу ерде Сулейман пайхаммар шу Балкъис деп айта, пача къатыны тахын мени яныма ким алып гелир, шу мени алдыма ким болдурта деп айтып сорагъан заманда, бу Асифул Бархийюн деп айта, Аллагьны валиси, Сулейман пайхаммар шариатны юрютеген, ону алдындагъы язывчусу айтды дей: «Гьей Сулейман алейгьиссалам, гёзюмню гёз ачар чакъы мен 3 айны узагъына йыракъдагъы шо тахны мен боламан сени алдынга алып гелип», — деп айтып, дуа этип, гёзюмню гёз ачгъынчагъа шо Балкъис деп айтагъан язывчуну дуасына жавап берип, Аллагьу Таала нечакъы йыракъда буса да, Асифил Бархийни дуасына жавап берип, нечакъы йыракъда буса да, шо Балкъис деп айтагъан пача къатынны тахын Сулейман пайхаммарны алдына гелтирди деп айтды. Муна шу Аллагьны валилери караматлары гьакъ зат. Шону йимик Иса пайхаммарны анасы Марьям. Иса пайхаммарны анасы Марьям къышда, язда бишеген емишлери бола болгъан, язда буса къышда бишеген емишлери бола болгъан. Къуранда да о гьакъда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا». Гьар гезик о Иса пайхаммарны анасы Марьям ибадат этеген ерине Закария пайхаммар о Марьямны янына гирген заманда, Марьямны янында гьар заман бир ажайып ишлени таба эди. Язда къышда бишеген емишлери бола болгъан, къышда буса язда бишеген емишлери бола болгъан эди. Шону йимик, къардашлар, бу Укъайлдан да шулай бир ажайып иш болду дей. Мугьаммат пайхаммаргъа табиъ болгъан саялы эки де терек Укъайлгъа тынглап Мугьаммат алейгьиссаламны янына гелди. Гьали бу Мугьаммат алейгьиссалату вассалам айтгъанны этип, эки де терек пайхаммарны янына бара. Пайхаммарны дёрт де янына токътады. Пайхаммар алейгьиссалам дёрт де янына токътагъан заманда оьзюню уллу гьажатын кютдю дей Пайхаммар алейгьиссалам. Фатгьул Бари, Ибну Гьажар ал-Аскъалани деп айтагъан китапда, Фатгьул Бари деп айтагъан, Ибну Гьажар ал-Аскъалани айта, Фатгьул Бари деп айтагъан китапда, бир ерде де Пайхаммар алейгьиссаламгъа байлавлу болгъан бир ажайып ишлер бола эди. Бирде Пайхаммар алейгьиссалам къырда оьзюню уллу гьажатын этген заманда ер ярылып, шону гьажаты жабар ютуп тюгюл эсе, бирде оьрде къалмай эди Пайхаммар алейгьиссаламгъа къуллукъ этип чыкъгъан зат. Гьали бу эретурду дей, оьзюню къуллугъун этип, эретургъан заманда айтды дей тереклеге Пайхаммар алейгьиссалам: «Гьали къайтарып еригизге бар», — деп айтды. Булар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа тынглап, шолар къайтарып шо тёбени башына минип ерге гирди дей. Сонг Укъайл разияллагьу ангьу экинчи ажайып хабарын айта, ёлда, сапарда булар бирче болгъан. Укъайл разияллагьу ангьу айта: إني وصلت معه إلى موضع فرأيت جماعة من الناس قد اجتمعوا حول الجمل يريدون قتله، فرفع الجمل رأسه إلى نحو النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أغثني يا رسول الله. Мугьаммад алейгьиссаламны ёлда юрюп, сапарда юрюп турагъан заманында биз жамаатны гёрдюк дей. Бир арекде халкъ бир ерде токътагъан. Пайхаммар алейгьиссалам, асгьабалар болгъан олар да. Буланы арасында тюе бар эди, булар жыйылып шу тюени соймагъа къарай болгъан. Пайхаммар алейгьиссалам ювукъ бола туруп, бу тюе Мугьаммад алейгьиссалам гелегенин англап, гёресиз, къардашлар, гьайванлар да англагъан Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гелмеклигин. Мугьаммад алейгьиссаламны гелегенин англап, Пайхаммаргъа багъып бурулду дей. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа бурулуп, бу къычырып айтды дей. Адам англайгъан кюйде, адам тили булан къычырып айтды дей: «أغثني يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, ярай буса магъа кёмек эт», — деп айтып, Пайхаммар алейгьиссаламдан кёмекни талап этди дей. Гьатта къычыргъан заманда нече йыракъда буса да Пайхаммар алейгьиссалам шону къычырмакълыгъын эшитди дей. Муну къырыйындагъы араплар да болгъан, олар да бек ажайып болду дей. «Бу тюе адамча нечик сёйлеп къойду», — деп айтып, булар тамаша болду дей. Муну къырыйында Укъайл айта: «Мен де бек тамаша болгъан эдим болгъан ишге къарап», — дей. О заман Пайхаммар алейгьиссалам гелип, бу тюени еслери булан сёйлеме башлай. Булар айта: «Я Расулаллагь, гьар заман юхлайгъан заманда бизге шу тюе уьстюбюзге чаба, аякъларына тепме башлай, таптай, къапма айлана, бизин къоймай, шуну ичине шайтан, жин гирген, жинли шу тюе, о саялгъа биревге зарал этип къоя деп айтып, къоркъуп шуну соймагъа айланабыз», — деп айтды дей. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тюеге айтды дей: «Я жамал, гьей тюе, — деп айтды, — сен неге есинге булай зулму этесен, неге буланы къабасан, неге буланы таптайсан, неге булагъа тебесен?» — деп айтып, болгъунча алдын яссы намазны къылмай юхламагъа ята. Булар юхламагъа ятгъан заманда мен Аллагьдан къоркъаман. Яссы намазны къылмай юхламагъа ятгъан саялгъа Аллагьны янында бир уллу азап болуп, Аллагьу Таала яман ачувланып, шуланы гьалек этип, шуланы оьлтюрюп къояр деп айтып къоркъаман. Шулар булан бирче Аллагьу Таала магъа да ачувланып къалармы экен деп айтып къоркъуп, шулагъа эс тапдырма сююп: «Гьей, юхлайгъанлар, уяныгъыз, яссы намаз къылмагъа туругъуз», — деп айтып, уятмагъа сююп, мен булагъа къабаман, булагъа тебемен. Булар мен этеген затны терс англай. Булар не учун къабагъанны, тебегенни булар англамай. Мен булагъа, мени ичимде шайтан да, жин де ёкъ деп айтдым. О заман Пайхаммар алейгьиссалату вассалам булагъа айтды дей: «Гьей, асгьабаларым, — деп айтды дей, — сиз муну йиберигиз, — деген. — Бу тюени къоюгъуз, соймагъыз, оьлтюрмегиз. Тек бугюнден башлап сиз гьар заман яссы намазны къылмай туруп юхламагъа ятмагъыз. Шу тюе сизин дагъы гезик шулай гьалек болгъунча этген затны сизге дагъы этмежек», — деп айтды. «Юхламагъа ятгъынча алдын яссы намазларны къылып, сонг юхламагъа ятарсыз», — деп айтды дей. Шу зат экинчиси эди, Укъайл разияллагьу ангьу хабарлайгъан, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан мен гёрген деп айтды, къардашлар. Сонг уьчюнчюсюн оьзю гёрген зат гьакъындан сёйлей туруп, Укъайл разияллагьу ангьу айта: «إني كنت أسير معه فقلت له: يا رسول الله, яхшы гёре мен сувсап болгъан эдим. Сувсаплыкъдан чыдап болмай эдим, я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, дагъы чыдап болмайман, сув сюемен ичмеге, сув ёкъму экен?» — деп айтдым дей Пайхаммар алейгьиссаламгъа. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам къыйырыбызда бир тав бар эди дей. Шу тавну гёрсетме гёрсетип, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей: «Гьей Укъайл, шу тавгъа айт, сени ичирсин шу тав», — деп айтды. Гьали бу ерде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъанын этип, бу тавну янына барып айта: «Я жабал, гьей тав, — деп айтды, — мени Мугьаммад алейгьиссалату вассалам йиберген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам да айта, магъа ичмеге сув бер деп айтып, сагъа, сенден шону талап этсин деп айтып айтгъан. Сув талап эте туруп сени янынга гелгенмен мен», — деп айтды. О заман فقال لي الجبل, Укъайл айта, о заман магъа тав айтды дей: «بلغ سلامي إلى النبي صلى الله عليه وسلم». «Гьей Укъайл, — деп айтды, — менден Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа саламымны етишдир», — деп айтды. وقل له, дагъы да о Пайхаммар алайгьиссаламгъа айт: إني منذ أنزل الله هذه الآية. Гьали шу мен охужакъ аятны, Къуран аятны тюшюргюнче, тюшгенинден берли, онда Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Гьей, Аллагьгъа инангъанлар. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Сиз оьзюгюзню де, уьюгюздегилени де жагьаннемни отундан сакълагъыз. Жагьаннемни отундан къутгъарыгъыз. وقودها الناس والحجارة. Олай жагьаннемни отундан къутгъарыгъыз, оьзюню ягъырлыгъы, оьзюню топливасы инсанлардан да, ташлардан да болгъан деп айтды. Бу тав айта Укъайлгъа: «Гьей, Укъайл, — деп айтды, — шу Къуран аят тюшгенден берли мен йылай туруп, Аллагьдан къоркъмакълыкъ гючлюгюнден йылай туруп, къаркъарамда бир сув да къалмады», — деп айтды. Аллагьу Таала шу жагьаннемни отун ягъагъан шолай ягъырлыгъындан Аллагьу Таала мени этип къоярмы экен деп айтып, Аллагьдан къоркъуп, мени къаркъарамда бир сув да къалмагъан, мен сагъа сув бермеге болмайман деп айтды, къардашлар. Муна шулай зат, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа байлавлу шулай кёп уллу ажайып затлар да болгъан, къардашлар. О саялгъа муъжизатлар болсун, яда пайхаммарлар, яда сыйлы адамларына байлавлу болгъан караматлар, чудесалар болса, къардашлар, алгъасама ярамай. Олар, устазлар олай айтгъан, шайыхлар булай айтгъан деп айтып, караматлар этген деп айтып, учагъан хали-халчалар бар деп айтып, мысгъылламагъа ярамай. Караматлагъа инанмагъан адам, караматлар ёкъ, ялгъан деп айтагъан капир де, къардашлар. Аллагь сакъласын. Неге? Неге тюгюл, Къуран аятда да шу карамат гьакъында сёйлей, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадислерде карамат гьакъында сёйлей. Башгъа оьзге бир ажайып иш Мугьаммад алайгьиссаламдан болгъан. Абу Суфьян, бу Макка шагьарны уллусу, ва дагъы да Сафван, булар Макка шагьардан чыгъып, оьзлени бир къуллугъуна айлана болгъан. О заман булар бир бёрюню гёрдю дей. Гьаракат этип бёрю бир къува гийикни, газельни артындан чаба эди. Бёрю ашамагъа деп айтып, ону артындан чаба, бу къува гийик де ондан къача, гьарам топуракълагъа, Макканы гьарам топуракъларына къува гийик гиргенинден, биз билебиз, къардашлар, гьарам топуракъгъа гирген заманда къан тёкмек, немелер, тереклени гесмек, этмек ярамай, гьарам. Гьарам топуракълагъа гирген заманда къува гийик, бёрю шону англап, гьарам топуракълагъа гиргенин англап, бу къува гийикни къойду дей. Уже тутуп битген эди, къойду дей, ону артындан тюшмей. О заман бу болуп турагъан ишлени англап, я, уллу адамлар чы, белгили адамлар, нечик муну маънасын англагъан буса ярай да, булар, Суфьян да, Сафван да бек ажайып болуп, бек тамаша болду бу болуп турагъан ишге. Бу болуп турагъан ишге тамаша болгъан заманда, о заман бёрю айтды дей булагъа: الذئب أعجب من ذلك محمد بن عبد الله في المدينة يدعوكم إلى الجنة وتدعونه إلى النار. Сиз мен этген затгъа ажайып тамаша болуп нетесиз? Магъа тамаша болма тарыкъ тюгюл, тамашачы болма тарыкъ сизге деп айтды дей. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Мадина шагьарда халкъны женнетге чакъырыгъыз, эй халкъ, жагьаннемге бара къалмагъыз, женнетге гирейик, Аллагьны разилигин талап этейик деп халкъны Мугьаммад алайгьиссалам женнетге чакъыра. Сиз бусагъыз мунда Маккада туруп халкъны жагьаннемге чакъырасыз. Огъар тамаша болугъуз, нетесиз магъа тамаша болуп деп айтып, бёрю булагъа экисине де шулай насигьат этди деп айтды, къардашлар. Оьзге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа байлавлу болгъан бир ажайып муъжизат, къардашлар, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мугьаммад алайгьиссалам, гьали бугюн сизин булан шулай хабарлайгъан йимик, къырда оьзюню асгьабаларына бирче шулай жыйылып хабарлай эди. Гьали шо вакъти Бану Сулайм деп айтагъан тухумдан бир хум араплы авгъа чыкъгъан, къардашлар, шо вакътилерде. Баягъы булар гесерткилени, авгъа чыгъып, гесерткилени тутуп, биширип, къызартып ашайгъан адаты болгъан буланы. Гьали авгъа да барып, гьар уллу гесерткини тутуп гелеген заманда, олар мени тюемни янына барып, онда агъачдан да, от да ягъып барып, гесерткини ашарман деп айтып, шулай айланып турагъан заманда къараса, оьзюню алдына адамланы гёре кёп халкъ жыйылгъан, олар арасында бирев токътагъан. Я, булар да ким экен деп айтып, Мугьаммад алайгьиссалам танымай болгъан буса ярай. О заман бу хум араплы оланы янына барып, бирисине айтды дей: «Бу сизин арагъызда токътап сёйлеп турагъан адам ким?» — деп айтып сорагъан дей. О заман бу гиши айтды дей: «Бу Мугьаммад алайгьиссалату вассалам», — айтды дей. Гьали бу ерде бу хум араплы Мугьаммад алайгьиссаламны сынайгъан заманы. Муну бу гесерткиси къолтугъунда болгъан, къолтугъундагъы гесерткини чыгъармагъа чыгъарып, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны янына барма барып, оьзюню ханчлары болгъан, Узза, Лат деп айтагъан. Шу Узза, Лат деп айтагъан ханчларыма ант этемен. Яда шу гесертки сени Аллагьны пайхаммары деп айтып, мени де, башгъалар эшитген кюйде шагьатлыкъ этежек. Яда буса мен битди ислам динни къабул этмесмен деп айтды. Шо сёзлени айтып, бу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам алдына бу къум араплы бу гесерткини ташлагъан дей. Гесерткини ташлагъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды: «Я Аллагь, эй гесертки», — деген. فأجابه بلسان مبين يسمعه القوم جميعا: لبيك وسعديك يا زين من وافى القيامة. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтды дей: «Эй гесертки, бары, эй гесертки», — деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалам огъар сёйлеме башлагъан дей. Мугьаммад алейгьиссалам да, шонда токътагъан бары халкъ англайгъан кюйде, аян кюйде бу Мугьаммад алейгьиссаламны чакъырывуна жавап берме башлагъан дей. لبيك وسعديك. Гьазирмен, айт, не тарыкъ? Сен айтгъан этмеге гьазирмен, я Расулаллагь, деп айтып, Пайхаммар алейгьиссаламны чакъырывуна шо къайдада, арив къайдада жавап берди бу гесертки. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бу гесерткиге айтды дей: «من تعبد؟ Сен кимге къуллукъ этесен?» — деп айтды. Айта чы, кёклени, ерни арасы барысы да Аллагьу Таалагъа, Аллагьны эсгере, Аллагьгъа тасбигь сала деп айтды. «Сен кимге къуллукъ этесен, эй гесертки?» — деп айтды дей. О заман бу гесертки айта: «الذي في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي الجنة رحمته وفي النار عقابه». Мен къуллукъ этемен олай Аллагьгъа, оьзюню аршы оьрде болгъан, оьзюню пачалыгъы ер юзюнде болгъан, оьзюню рагьмусу женнетде, оьзюню ачувланмакълыгъы жагьаннемде болгъан, шолай къудратлы Аллагьгъа къуллукъ этемен деп айтды дей. О заман Мугьаммад алейгьиссалам экинчилей огъар сорав берди: «فمن أنا؟» Олай болгъан сонг мен киммен деп айтды. Гьали бу шу шагьатлыкъ этмесе, ислам динни къабул этмесмен деп оьзюню ханчларына ант этген чи дагъы. Мен киммен деп айтды дей Пайхаммар алейгьиссалам о гесерткиге. О гесертки айтды дей: «رسول رب العالمين». Бары да аламланы яратып, ес болуп сакълап турагъан Аллагьны элчисисен деп айтды. «وخاتم النبيين», бары да пайхаммарланы печатысан, артда, артда гелген ахырынчы пайхаммарысан деп айтды. «وقد أفلح من صدقك وخاب من كذبك». Нече де насиплидир сени пайхаммарлыгъынга инанып, сен герти пайхаммар деп айтып, сени сёзлеринг герти этген адамлар нече де насипли адамлардыр. Нече де насипсиз, нече де талайсыздыр сени ялгъан этген, сени сёзлеринг ялгъан этген адамлар деп айтды. فأسلم الأعرابي. Бу ерде къум араплы Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны этген ишлерине бир зат да айтып болмай, бар затгъа да мюкюр болуп, Пайхаммар алейгьиссаламны алдына «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» деген калиманы айтып, ислам динни къабул этди, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген насигьатына барыбызгъа да Аллагьу Таала пайда алма насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Гьали дагъы да билдирмеге сюеген затларым бар, къардашлар. Башлап мавлетлени гьакъында айтайым. Аллагь буюрса, бу гече яссы намаздан сонг Кёлягъадагъы межитде мавлет болажакъ. Гьали 4-5 гюн де къалгъан, олар кёп ёкъ, мавлетлер айтылгъан 5-6 гюн де бар. Тангала орта межитде болажакъ яссы намаздан сонг. Сонг бириси гюн, къаттыгюн, октябрны 23-юнде ахшам сагьат 6-да Исламский центр бар Махачкъалада, денгиз ягъада. Шу уллу межит бар, янгы этилип турагъан, сиз ону барыгъыз да билесиз, къардашлар. Къумукълагъа байлавлу. О саялы, къардашлар, сизге тилеме сюемен, айрокъда жагьиллер, шо мавлетге барып, арив ортакъчылыкъ этейик. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам макътайгъан, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сыйлайгъан, шюкюрлюк учун оьтгенлиги мажлислеге бармакъ булан Аллагьны янында башгъа оьзге 1000 яман мажлисни гюнагьларындан чаяр, къардашлар. О саялы къаттыгюн машинлеге минип, уллуланы апарып, къатынланы апарып, къызланы апарыгъыз. Гьали шонда болагъан шо сыйлы мажлисде воскресенье ахшам сагьат 6-да шо Исламский центрге шонда барайыкъ. Сонг понедельник, Аллагь буюрса, мавлет болажакъ, къардашлар, Тавкесе межитде яссы намаздан сонг. Шу мавлетни масъаласы шу. Сонг магъа дагъы да айтсын деп айтып тилеген эди. Гьали артдагъы вакътилерде оьзюгюз де гёрюп турасыз, газлар къайта, токлар къайта, бир пожарный безопасностьгъа бакъгъан якъда бир пожарниклер магъа звонить этип билдирген эди. Кёп вызовлар бар дей. Яллай, яллайгъа бир адамлар уьйлери яллай дей, токлардан яллай дей, не билейим, араллагъа, электропроводкадан бир саялгъа нече ерлерде пожарлар болду дей, яралангъан, бишген адамлар бар дей. Ярай буса, шу халкъгъа, жамаатгъа айтып билдирсенг ярамаймы, Ислам-гьажи, шогъар бираз тергевлю этсин халкъ деп айтып. Шо саялгъа сизге тилеймен, къардашлар, бираз тергевлю болайыкъ. Бир ерден тартылгъан бир осал шынакълар бар буса, шолагъа къарайыкъ. Башгъа оьзге изоляция зат этме тарыкъ, электропроводка осал буса, шолагъа тергев этип, шу пожарный безопасностьгъа да бираз тергев этейик, къардашлар. Гьали, къардашлар, гьар жума шу ай, Рабиул аввал ай битгинчеге, биз айтгъан эдик, къардашлар, гьар гюн бирер минг салават салайыкъ, гьар жума дуа этежекбиз деп айтып, о саялгъа дуа этсек, арив болур. Имам, дуа этейик гьали. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Давдагъы ишлер сав-саламат уьйлерине къайтсын, оьзгелерин Аллагьу Таала паналар этсин. Фатигьа.